Нам улууһугар оҕону эбии үөрэтэр түөлбэ киин үлэлииригэр анаан эбии тутуллубут салҕааһын арыллыыта буолла. Салгыы биһиги улуустааҕы корреспонденнарбыт. Түөлбэ оҕо киинэ 2002 сылтан үлэтин саҕалаан оҕолору ырыаҕа, үҥкүүгэ, таҥас тигиитигэр үөрэтиинэн ситиһиилээхтик дьарыктанар. Онон саҥа тутуу үлэҕэ киирэрэ кинилэргэ улахан суолталаах буолар. Бүгүн биһиэхэ оҕо эйгэтин түөлбэтигэр дьоро күн үүннэ. Ол курдук биһиги бу түөлбэ коллектива муниципальнай тэриллии Нам улууһа уонна улуус үөрэҕин управлениета көмөтүнэн пристрой киллэрдибит. Квадрата 70 квадрат. Бу биһиэхэ экспериментальнай үлэбитинэн оҕону оҕо творчествотын эрдэттэн сайыннарыы диэҥҥэ үс саастарыттан оҕолору ылабыт. Онно дошкольный группалаахпыт. Ол дошкольный группабытыгар пристрой тутан киллэрдибит. Онтон үөрүүлээх презентацията буолан ааста. Саҥа тутуу 15 оҕону кытта үлэлиир миэстэлээх, сырдык, киэҥ, оҕону дьарыктыырга үчүгэй условия тэриллибитэ төрөппүттэргэ үөрүүлээх түгэн буолара бэлиэтэнэр. Биһиги бүгүн төрөппүттэр ааттарыттан бу детсад арыллыбытыгар олус үөрдүбүт. Ол курдук 15 миэстэлээх бүгүн детсад арылынна. Биһи оҕолорбутугар условия тэриллэн, оттон төрөппүттэр үөрүөх эрэ тустаахпыт. Арыллыытын үөрүүлээх түгэнигэр тутууга, олоххо киириитигэр көмө буолбут дьону бэлиэтээтилэр, махтал тылларын тиэртилэр. Сергей Дьяконов, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениета, Нам улууһа.